Jean-Claude Barbier, bonjour. Bonjour. L'actualité cette semaine est marquée par les élections du Rodrigues Assembly, Regional Assembly. Ki ou premie reaksion par rapor a sa? Bon, dabor, mo bien satisfe par le nomb de votan. Donk, ena bann elekter inn deplase, e sa malgre enn kanpagn difisil, hein. Donk, nou kone se enn kanpagn ki fer konpletman diferan par rapor a tou bann lezot eleksion, vi ki nou ti an plin dan enn kriz saniter. Donk, e malgre sa, finn fer enn tre bon partisipasion de tou bann Rodrige e Rodrigez, e premierman, premie zafer, nou bizin salie e felisit tou bann Rodrige e Rodrigez ki'nn deplase, pe inport de kel parti zot inn soutenir, me zot inn al exprim zot vot a sa lokazion la, e sa, mo panse, premie zafer ki nou bizin salie de tou bann Rodrige. Parlons du résultat. Ah ben, le résultat, 6, 4, 2. Ouais, mais tout était possible. Moi, mo'nn swiv, mwa, ziska preske 11 heures du soir. Donc, tout était possible à un certain moment kan nou pe get le deroulman. E ti kapav enn leze avantaz pou bann OPR, kouma enn leze avantaz, a enn sertin moman, nou gagn feeling la pou bann lopozision. Donk, finalman, nou ariv a enn rezilta 6-6. Donk, se enn progre pou bann parti lopozision, me enn rekil pou l'OPR, ki toultan gagn enn mazorite konfortab. Donk, apre, nou bizin get enn tipe bann zenn, kouma zot inn retrouv zot dan sa aksion la. Donk, evidaman, le mouvman patriotik ki ti anrezistre nou pou partisip a se eleksion la. Donk, nou pa finn met kandida, me nou partisipe kanmem par bann mwayin de kominikasion avek bann diferan fami ki mo ena kontak, e parmi laplipar, se ti bann fami ki OPR. Donk, mem dan bann rezion kot OPR inn gagne, nou ena enn regresion. Donk, marz la inn sere. E ena enn swaf de sanzman. Ankor tou Rodrige, Rodrigez pran konsians zordi ki zot pa kapav kontigne koumsa. Pa kapav kontigne nouri, kouma dir, enn retisans vizavi bann Morisien, nouri, kouma dir, kan koz enn bann Morisien ki swadizan pe vinn anvayir Rodrig, alor zot kre enn santiman de retisans, pa oblize de frayer, me sa devlop kanmem enn, mo pa oblize enn laenn dan profon, non, me kanmem enn reze ki devlope dan bann fami Rodrige anver de bann politisien, e spesifikman bann politisien a Moris. Donk, mo panse sa, li pa rann servis a la popilasion rodrigez. Non, pa ditou. Donk, li dan zot lintere, li dan nou lintere, dan lintere de tout un chacun ki trouv bann solision. E a Moris, ena bann konpetans ki kapav met a la kontribision de bann fami Rodrige, san dir ki il n'y a pas de compétences à Rodrigues. Non, loin de là. Donk, Rodrig ena boukou de konpetans osi. Donk, si nou kapav met tou sa la ansam, e avek bann Morisien, avek la diaspora morisienn, ki'nn fer momem konpran ki zot ena bann lide, ki zot ale kontribie pou Rodrig, e amenn bann investiser ki bizin, kot bizin, kouma bizin. Donk, li pa posib nou get Rodrig kontigne dan enn problem lanplwa egi. Le pe de Rodrige ki nou ena lor sa lil la. Donk, enn tre gran parti, mo pa kone dan ki poursantaz, kit Rodrig, parski zot pa retrouv zot avek enn anplwa desan pou zot kapav fer viv lafami. Donk sa, li pe pli kontigne, nou bizin trouv bann solision. Ena enn partikilarite, ou bizin dakor avek mwa, Jean-Claude Barbier, ki sa eleksion la, ena enn parti first past the post, ki Moris nou bien kone eleksion, ena enn parti PR. Nou kone sa parti PR la, li ti fer parti di premie proze kan le MMM, donk, ti fer parti an konpagni di MSM avek SAJ. Wi, wi. Ti ena PR la. Sa PR la inn sanze apre pou bann rezon rodrigez. Eski ou panse sa pa'nn fer le jeu de l'OPR, an pansan ki petet premie eleksion zot gagn lor PR, me deziem eleksion, sa PR la vinn zwe kont zot? Parski teknikman, zot gagn eleksion la 6, 4, 2, me alafin, ler met PR, se par enn depite de la lis proporsionel ki zot nepli o pouvwar, zordi zot dan lopozision. Le rezilta first past the post, sete de 6-6. Donk, 6-4-2-1, parski ena de lalians, wi, ena 6-6, enn blok par blok, hein. Atann, ou ena rezon presiz sa. E mo pa rant dan detay, me si mo konpran bien, zis apre lezeleksion, donk, mo'nn tann omwin de dimoun ki ti konfian ki zot pou gagne, de par lapozision, lasitiasion teknik, legal de sa proporsionel la, an lokirans, Misie Roussety limem e François Grandport. Mo'nn ekout zot de interview, li ti kler ki dan zot analiz, bien avan, e François ankor plis, sete kan tou dimoun ti ankor dan dout la, li ti exprim enn pozision ki lor plato enn media la, mo krwar Defi Plus. Donk, mo'nn ekout li, e li ti paret ki kan li pe, de so lasirans, pa ti pe partaze par bann lezot dimoun dan sa plato la. Me li an konesans de koz, e Roussety an konesans de koz, ti kone se sa sitiasion la pou donn zot sa, pou favoriz zot dan sa sitiasion. Ekoute, mo panse pena okenn formil, sistem koumsi parfe, parfe. Le first past the post system tousel, nou'nn trouv so inkonvenians ki li amene dan Moris. Donk, avek enn doz proporsionel ki pa remet an koz le rezilta o depar, le rezilta final de first past the post. Donk, li ena so rezon det, petet li pli servi a lakoz morisienn ki a lakoz rodrigez, probableman. Me seki'nn pase a Rodrig kanmem donn nou kanmem bann indikasion ki depan kouma sistem la ete, li kapav amenn enn sertenn frazilite dan lagouvernans. Donk, mo le dir, kouma dir, pou kapav zere, gouverne avek enn mazorite osi frazil, osi feb, donk, probableman pou bizin fer avek toutolon de 5 an pou make sure ki nou gard tou nou dimoun, pou bizin enn tre bonn zestion du kapital imin, de bann personn, e make sure ki tou dimoun valorize, ki zot ena drwa o sapit, ena tou enn travay de sirveyans, de close monitoring ki sa bann dimoun ki alatet de sa, an lokirans François, Tati Perrine e Roussety, zot pou bizin tre, tre vizilan. Donk, li vinn pou kapav ki zot kapav zer sa ziskobou. Me mo konfian, parski nou pe al pou enn sanzman, me bann kamarad, mo krwar se sa dabor zot priorite de priorite. La, nou trouve se enn koalision de de lalians, de trwa parti, setadir o sin de sa wit personn ki pou zer Lasanble Rezional de Rodrig, ena sis parti. Sis parti ki ena, parski ena de lalians, donk nou zwenn ansam, ki'nn arive, ki o pouvwar zordi. Eski pou fasil sa, kan pou ena sis parti ki pou, Be, fode nou get, mo panse, fode nou get Rodrig dan kontex Rodrig. Mo finn poz lakestion a plizier personn a Rodrig. Bann Rodrige konfian, dir non, kot zot pa pou ena sa. Donk, parski nou'nn telman trouv bann vander, bann roder bout, bann oportinis, bann espes politisien mersener, bann money politics. Donk, nou ena tou sa kom background dan nou latet, dan nou mindset. E se sa ki fer nou trouv ki, avek enn tel mindset, nou, a Moris, seki nou pe trouve, nou trouv sa ki preske inzerab dan Rodrig. Be, anou donn Rodrig enn sans, anou gete si pa sa mindset laba la, li osi pouri, mo dir, lemo li pa for, li osi pouri ki a Moris, non, mo pa gagn sa linpresion la. Donk, si se pa enn mantalite pouri kouma dan Moris nou ena, donk, lamazorite pou respekte, e ofet, tou dimoun, ki swa dan lopozision ou dan gouvernman, pou bizin travay pou lavansman de Rodrig. Lot konsekans ki sa eleksion, ena enn lakor la, izraelienn, setadir enn detrwa, setadir Johnson Ronchi pou la pandan 2 an e leres pou Franco Grandcourt. Sa osi, se enn nouvote a Rodrig sa. Moris inn pase, ou'nn viv li, ou ti dan sa parti la. Eski li pou marse sa laba? Be, a bann problem spesifik, bizin bann solision spesifik. Donk, finn bizin ena li, parski par rapor a rezilta, a lakolaborasion ki finn bizin met an plas pou amenn sa sanzman la. Donk, ankor enn fwa, mo panse seki inkiet laklas politik morisienn, se sa, se set frazilite la, ankor enn fwa. Donk, mo fer konfians a mo bann kamarad rodrige, parski seki pli inportan pou zot, sete donn enn nouvo sans zot pei. Donk, mo pa krwar ki zot pou al met baton dan zot prop larou. Donk, les zot travay, anou priye pou ki zot reisi, e sirtou nou priye pou ki lepep rodrige, lil Rodrig, sorti gagnan ladan. Donk, nou pou trouv enn sema nouvo, bann inovasion ki pou pran plas dan le zour a venir, enn lot mantalite dan ladministrasion piblik. Donk, mo krwar ou konn bien sa, ladministrasion piblik Rodrig la, kouma li vinn enn red tape, li lant, li nepli bouze, li travay petet 2 er tan par zour. Se seki mo, alor Rodrig pa tro lontan de sela, se seki mo konstate, ena enn lanter, ena enn lourder, ena enn pwa lour lor sa ladministrasion la. Donk, mo espere tousala sanze, redinamize, redonn plis de sans a lapopilasion rodrigez. Donk, le sanzman a Rodrig koumans apartir le 5, avek de prezans, la prezans di prezidan de la Repiblik e di lider de lopozision. Laveni, laprezans de Xavier-Luc Duval pa pou met sa Lasanble la enn tipe an difikilte par rapor o gouvernman an plas, o gouvernman aktiel? Sa li mark pou mwa le koumansman d'enn sanzman de mantalite ki retrograd, ki devlope par sertin politisien pou prezerv zot sipremasi lor Rodrig. Alor, seki zot inn fer, zot inn devlop seki nou, laenn, retisans, reze vizavi bann kamarad morisien. E pa zis o nivo politik, sa, hein, inpe zeneral. Donk, sa domaz, hein, parski nou ena kantmem enn bon parti de bann kamarad rodrige ki bien kamarad ar nou, ki ami, e ki nou partaz boukou de soz odela de lapolitik, hein. Ena boukou de fami ki son marye a Rodrig e ki res dan Rodrig, bann Morisien, e vis versa. E a Rodrig, ena plin. Donk, bann maryaz ant Morisien e Rodrige, be, ena plin. Donk, bann dimoun ki sey rod devlop sa laenn la. Donk, li pa marse partou, sa. Hein, me la, mo panse ki sa frayer, sa laper ki sa, kouma dir, mo tann enn zournalis osi inn poz lamem, preske plizoumwin lamem kestion. Donk, zot, non, now, se enn, mo pa dir enn riptir, me ena tou enn nouvo lapros dan lapolitik a Rodrig, e set nouvo apros, li bizin kontribie pozitivman pou ki Rodrig avanse. Alor, bann tirayman isi, agos, adrwat la, pou mwa, tou se segonder la. Se segonder. Ase avek sa bann ti kanpagn personel, e bann ti friksion, bann konfli de personalite, et cetera. Tousala bizin met deryer nou pou ki Rodrig kapav avanse. Lapriorite de priorite, se ki Rodrig sorti gagnan o bout de sa manda la, e li demontre li dan lefe a lafin de sa manda. Tre inportan. Sa, se osi le retour du PMSD Rodrig. Dernie eleksion zeneral, nou pe dir an 2019, zot ti deryer l'OPR, la, mintnan, zot o pouvwar de Lasanble rezional a Rodrig. Eski se enn problem? Eski se enn problem ki dime enn bann kamarad rodrige vinn kandida dan Moris? Mo pena okenn problem, mwa. Li form parti dan le teritwar morisien. Donk, mo redir ou ankor enn fwa, dan le mindset, e ankor sa problem la ankor ankre. Donk, se pou sa ki nou pe poz nou sa kalite kestion la. Donk, il ne faut plus se poser, bizin donn lasans lesoz evolie. Bizin enn evolision. Nou vinn inpe a laktialite politik di moman. Patriotik, ou pe disparet de lasenn politik, setadir le mouvman patriotik avek sa formasion, avek 100% Citoyen, l'Union Citoyenne de Bruno Laurette, 100% Citoyen de Dev, ena Grea de Rama. La repons est simple. Pa pou ena okenn disolision du mouvman patriotik. Pwin laliny, sa se deza ki agree. Me pou ena enn kolaborasion, evidaman, de tou bann parti extra-parlimanter o nivo enn plato komin, e se plato komin la ki nou pou lanse dan le zour ki vinn la, e nou bizin aport tou nou bann konpetans ladan. Donk, sa platform la, li vinn neseser, inportan, parski ena enn demann pou sa. Alor, ena enn demann de lapopilasion morisienn, nou ena bann demann depi bann kamarad a Moris, me osi de lexteryer. Nou ena boukou bann kamarad de la diaspora morisienn ki pe atann boukou de sa platform la, de nou. Zot pe met zot konfians dan nou pou et enn alternans kredib, enn alternans intèg, enn alternans onet, bann patriot osin dan enn group ki ansam kapav sanz bann donn. Dimoun inn plin avek sa politik ki'nn mafioze. Se enn politik mafia, li, mo li pa for. Dakor ar mwa? Kot nou'nn arive kan nou get problem Kistnen, plizier bann mor ki pa mor, ki bann fos swisid, et cetera. Avek tou, kot nou trouv enn koripsion, kouma dir, otorize. Mo, nou pe ravir enn ki fer, ki montre nou sa, hein, sa sitiasion la, ziska ki pwin inn degrade, bann tender ki'nn done, bann san apel dof, avek bann pri 10 fwa pli ser dan sertin ka, ou mem plis mem. Bon, par exanp, bann mask. Me ekoute, se enn pouritir. Se enn pouritir. E bann dimoun zordi ki pe rant, pe al gagpe, pe al rant dan avek pouvwar, se ki parski zot le gagn enn bout gato, enn bout kontra, enn ti bout supplier par isi e par la. Mo kone ki mo pe dir kan mo pe dir sa, mo sir mo pwin, parski se par isi ladan bann dimoun ki mo'nn kotwaye, hein. Alor, se sa zot bann lobzektif. E zordi, sa pouvwar an plas la, li donn lokazion tou dimoun ki anvi fer politik, fer money politics, rant ar zot, pou zot vinn travay pa pou lepep, definitivman. Ou dakor ar mwa? Donk, vwala lasitiasion. Donk, ena kanmem enn mazorite de lapopilasion morisienn ki'nn degoute ar sa. Kan mo ekout ou la, mo ekout seki inn dir dan konferans de pres, ou pe dir enn platform, Dev Sunnasy inn dir enn parti. Ena enn diferans, sa. Mo panse, eski se enn parti, se enn platform, ena enn slip of the tongue, inn arive kelkepar la? Non, li'nn bien dir ki se enn parti. Non, non. Nou finn, ki nou'nn met de kote la? Nou'nn met de kote zis nou bann aktivite lor enn baz piblik, o nivo sak individi. Donk, seki nou tou pou fer, se ki nou pou reyni lor enn platform komin e tou seki e nou bann demars piblik, konferans de pres, par exanp, bann meeting, bann kongre, bann aktivite dord piblik, li pou an komin. Minisipal osi? Nous en sommes pas là, me li oblize, li form parti ladan. Hein, li form parti ladan. Donk, sa, tou sa pou fer an komin. Ok? Donk, anou evolie dousman, dousman. Anou pa presipite. Anou pa donn enn desin, enn persepsion d'enn zafer, e ofiramezir ki nou avanse, evidaman, kouma dan tou lorganizasion, nou pou trouv bann sertin amannman a amene, bann azisteman a fer. Lasoz teorik, li enn zafer, me laspe pratik d'enn tel travay, li demann boukou de konpreansion de tout un chacun pou ki nou kapav devlop le konsansis voulu ki dan lintere Moris la. Me eski ena konsansis o sein du mouvman patriotik? Zot tou dakor la? Nou ena enn konsansis, evidaman, o sein du mouvman patriotik, sa mo kapav dir, parski nou deza diskit li. Donk, tou seki mo kapav dir pou le mouvman patriotik, se ki, o bout de bann diskision, nou ariv a enn formil de se retrouver, anfin, de green light pou nou partisipe, nou travay ladan, san ki nou disoud le mouvman patriotik. E se sa ki inn aksepte par sa platform la e tou lemonn. E mo pa krwar ki bann lezot kamarad ki, par exanp, ena osi zot bann ONG asosie avek zot bann aksion. Me se pena okenn rezon pou zot disoud zot bann ONG. Voilà. Donk, li pou enn tipe similer. Me sakenn, mo redir ou seki nou pou ena an komin, donk mo pe dir sa tro boner probableman, se ki nou pou, tou nou bann aktivite dord piblik, li pou an komin pou tou lekip. Donk, le mouvman patriotik, par exanp, pa pou al organiz enn kongre piblik, li pa pou al organiz enn meeting piblik, li pa pou al organiz enn konferans de pres tousel. Wi. Alor sa, se enn tipe seki tou dimoun pou fer an komin. Me nou dan bann pourparle dalians de tou le kote depi kelke tan. Ou pa per enn exod parey ou viktim inpe bann dimoun ki dan ou ansien parti? Ou pena personn pou vinn fer konferans de pres vandredi, dir nou pa ti dakor, nou pa dakor ki pe al dan la direksion la, e sa nou res trankil. Eski pa pou ena exod de bann manm de biro nasional? Ou kone, ekout mwa bien ki mo pou dir sa, e li valab pou tou bann dirizan politik sa. Right? Ou kapav kontrol seki ou anvi fer. Right? Me ou pa kapav kontrol seki lezot anvi fer. Li pa posib sa. Sirtou dan lapolitik. Parski dan lapolitik, nou tou, nou bann dimoun ki met nou an komin ver bann obzektif politik e nou kontribie a sa. Nou letan, nou finans, nou larzan sort depi dan nou pos, la nou pou ena bann gran aktivite la. Sakenn inn pran bann langazman pou aport sertenn finansman pou nou kapav lans sa zafer. Li pou ena enn kou. E nou sakrifie kisannla la, nou fami, noumem, pou nou kontribie dan sa aksion politik la. E sa, tou bann dirizan politik bizin kapav rekonet lapor de tou sa sakenn. A tou nivo, o nivo bann dirizan, o nivo bann lezot partizan, sinpatizan, et cetera. Se sa ki nou bizin kapav rekonet, valorize. Tre inportan. Bann dirizan de tou asosiasion konfondi, si zot pa ankor kapav rekonet sa, donk se la kot konstaman zot kre bann sitiasion konfliktiel, zot kre bann sitiasion de konfli de personalite, zot kre bann sitiasion permanan de dekourazman, de ras-le-bol, piske sa eleman la, ki mo apel, mwa, le kapital imin dan zot ladministrasion, zot zestion de tou laspe de enn lorganizasion, sa bizin gagn lapriorite de priorite. E kan ou al deor sa, ou kre bann fristrasion, ou amenn bann rezilta ki ou trouve enn tipe ayer. Me mo pa dir ou ki, bon, nou pa pou gagn okenn problem. Non, parski mo redir ou, o depar, ou fer tou seki ou anvi, ou amenn le maximum seki ou kapav. Me kan ena enn labsans de lazestion di kapital imin, evidaman, ou gagn degringolad. Me kan ou ena enn bon zestion di kapital imin, donk, ou kapav gagn bann tipti friksion ki ou kapav zere ofiramezir. Parski imin res imin. Imin res imin. Donk, ena touzour bann ti diferans, de bann ti sansibilite, de bann persepsion, bann krwayans, dan plizier zafer, hein. Li vinn lor ou lafwa, li vinn lor ou relizion, li vinn lor ou politik. Donk, si mo kapav permet Jean-Claude Barbier, enn bann moto du mouvman patriotik, sete faire de la politique autrement, c'est la politique autrement. Sa platform la, sa parti, me li konpletman diferan, seki nou pe fer la, rien a voir. Donk, se pa enn platform kot pou ena enn lider, par exanp. Mo pe donn ou enn linformasion la. Mo ti pou poz ou lakestion. Non, pa pou ena. Donk, nou pou ena enn kolegialite ki reste, ki idantik a seki nou mete dan mouvman patriotik. Deza, donk, li diferan, deza o depar mem la. E sa, kan li koumsa, li amenn tout enn posibilite de kolaborasion, de diskision, de partaz, de desizion par konsansis, par refleksion, par diskision. Me kan ou enn striktir dan enn striktir, permet mwa sa kestion la, Jean-Claude Barbier, ou bizin al biro nasional pou dir, Jean-Claude Barbier, nou otoriz ou pou fer sesi, Jean-Claude Barbier, nou otoriz ou fer sela, Nina Ramdhany, nou pou otoriz ou fer sa, parski pou bizin enn serten moman, ou revert back a biro nasional, konsey nasional, tousala. Nou ena deza labenediksion in toto dan son integralite di nou. Donk, sa li pa bizin pas par PN, Lasanble. Mo apel kanmem, pou linformasion, enn CN ki regroup tou nou bann aktivis responsab, enn pe, sa finn fer enn gagn de, trwa semenn de sela, mo pa pe rapel dat la. E nou finn inform tou bann kamarad de lasitiasion, e finn ena, pa finn ena bann pozision diskordant, hein. Donk, mem pa bann, mo krwar enn kestion ou de kestion ki al dan mem sans. Donk, nou finn fer nou travay o nivo nou bann dimoun. Donk, nou bann dimoun 100% informe de lasitiasion. Le Biro Nasional a 100%, li donn so laval, so benediksion, e nou inform nou bann lezot manm, evidaman, de nou, anfin, de nou platform santral, de tou bann lezot rezional ki nou ena. Donk sa, se deza fe. Donk, mo pena okenn problem lor la. Donk, bon, mintnan, nou pou fonksionn, evidaman, nou ena tou enn organigram, organigram, et cetera. Donk, nou ena tou enn zafer ki pe met an plas. Mo mem, mo pe travay, par exanp, lor, dan lakademi, lor bann modil de formasion. Voyez-vous? Donk, seki fer defo, hein, seki fer defo parmi bann zenn ki ena anvi fer politik seriezman, me lasoz politik n'est pas telman konpreansib pou zot. E bien souvan, zot amenn enn rezonnman ki fer ou res kwak, parski zot mank bann linformasion. Donk, zot pena enn presizion dan zot rezonnman. E pou sa, parski bann mank linformasion. Donk, set modil la, anfin, se enn kour, enn formasion de plizier modil, e ki mo ena omwin de kamarad, mo tou enn lide, mo ena de bann kamarad ki deza travay lor enn serten format. Ena Rama Valayden ki deza travay lor kiksoz, ena Ivor Tanian ki deza travay, ena momem, me ena de, ena enn kamarad kot nou ki enn mo lecturer, ki ti mo lecturer osi, e ki dan MP, Sakti Ramtohul, ki pou kontribie a donn li enn form pedagozik de seki nou pou met lor papie. E nou ena enn lot kamarad ki res dan lanonima, li, e ki enn gran lecturer osi, e ki li pou travay ansam pou nou met sa kour la, sa formasion la an plas. E sa, nou pou dispoz sa, tou bann nouvo, tou bann ki le integre. Donk, zot bizin konpran lapolitik, non selman o nivo lokal, o nivo rezional, me osi inpe o nivo nasional. Pwizan enn tigit, pa tro boukou mem, dan listwar, enn tipe de bann gran levennman. Sivilizasion, wi, de gran levennman pou zot kapav konpran, me kot sa sivilizasion la, sa sosiete la, ti sitie li, ki manier li finn evolie ziska kot nou ariv la. Fode zot kapav konn deryer inpe, kouma lesoz inn evolie, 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 e kot nou arive. Donk, dan sa sitiasion aktiel la, mintnan, avek tou seki nou amene kom sistem demokrasi, lalwa, parlman, et cetera, nou ankor ena problem. Donk, nou bizin move forward ankor. Donk, seki nou ti krwar bon, inn fini fer depi 50 an, 60 an de sela. Donk, zordi, nou pe trouv bann fay ladan. Donk, sa zenerasion la, pou li konpran what next. Donk, li bizin konpran kot nou ti ete, kot nou finn arive, ki pa pe marse dan aktielman, eski se lesistem, eski se bann dimoun, eski se bann mantalite, eski se bann mindset. Donk, ena tou enn bann repons ki zot bizin gagne pou zot kapav, lerla, fasonn, inove, le design, le next step, kouma li bizin ete. Mwa, mo anvi met mwa dan laplas enn de sa bann fitir aderan, mo pa pou adere, se sir. Eski bann dimoun inn konn sertenn fami, sertenn parti politik, me eski pou rant dan listwar, 48, avan 48, ena 1912, eski pou ale dan, pou konpran lapolitik, kouma nou ariv sa sistem mintnan dan Moris la? Bon, anou dir lapolitik kontanporenn a Moris, nou kapav pran apartir 1936, ki donn nou enn sertenn konpreansion. Me nou bizin, evidaman, mont enn tigit ziska lesklavaz. 48. Wi, lesklavaz, kot, kan anons labolision de lesklavaz. Le dokiman ki akonpagn sa, li inportan ki enn politisien kone ki ena ladan, pou li kapav sezi bann nians ki ena apre vini. Donk, ase la pli lwin ki sa. Donk, Lafrans, Langleter, se bann pei ki inflians nou politik a Moris. O nivo politik, me o nivo ziridik, non, osi. Donk, enn konpreansion global de seki pas, par exanp, dan letan norman, vinn ziska Tudor time, ziska Larenn Elizabeth, pandan lager de, bann gran lager ki finn ena o nivo Leropeen, e konpran sa, e konpran osi la deziem, Premie Ger Mondial, Deziem Ger Mondial. Donk, mo panse, sa, se bann eleman. Mintnan, lokalman, kan nou fini gagn enn lide global de sa levolision politik ki pran depi, sa nou pran 10 siek nou vini, dizon, pa plis mem, hein. Nou, enn rezonnman global. Nou konpran, me kot sa, kot lemond la ti ete, kot li'nn arive. Ki nou'nn resi fer, nou'nn progrese enormeman par rapor a tousala. Me ena ankor bann mankman. Donk, li pa arete, li dinamik sa. D'enn zenerasion a lot, ena bann improvement, bann inovasion, bann nouvo konsta ki nou fer, ki nou bizin toultan kontign improve, improve, improve. Donk, li inportan nou trouv sa. Mintnan, mo ti pe dir a Moris. Donk, a Moris, nou ena seki, la nou fek trouv eleksion a Rodrig. Donk, nou ena sa local government la ki bizin vinn konpri, et konpri par enn politisien ki pe fer politik. Le gouvernman santral, le parlman, le zidisier, la separasion de pouvwar. Donk, tousala. Le rol de depite. Le rol de depite. Ou meyer profeser ladan la. Ben, non, mo pa meyer dan nanye, me mo ena enn konesans. Non, ou pa ena enn konesans, ou ena enn konesans zeneral, enn lexperyans, se vre. Donk, mo coach boukou bann dimoun ki zordi dan sa gouvernman la, zot rekonesan anver mwa, mo pa pou sit zot non. Zot pou rekonet zot, parski zot touzour dir mwa ki seki mo ansegn zot, kan mo ti fer zot induction course, kan zot ti vinn dan minisipalite alepok, zot dir mwa se sa mem valer zot ankor servi. Kan bann kamarad dir mwa sa, mo mari kontan, mo extra kontan, parski seki pou zot lwin, boukou pli lwin ki mwa, politikman, mintnan sa bann dimoun la. I'm happy. Donk, mo ankor kapav partaz boukou de soz, ki swa de mo lexperyans o nivo de ladministrasion prive, parski mo osi enn zesioner de formasion, ki swa o nivo minisipal, ki swa o nivo du gouvernman, o nivo bann parti politik, de tou bann diferan lorganizasion. E o parlman osi, e o parlman. Poz kestion. Donk, mo ena boukou a partaze, a done, volonterman, e mo panse sa kapav ed a la konpreansion de boukou de soz. Dernie kestion, se sa parti la, se la premie fors. Nou dir toultan la trwaziem fors, la trwaziem fors. Souvan, José Moir dir, se la premie fors, se la premie fors. C'est la première force, donc nous voulons être l'alternance pour le pays, parski le pei pe soufer de boukou de mankman de nou sistem, de lapolitik ki nou pe viv aster. E nou, nou le donn enn garanti dan nou fason fonksione a la perenite morisienn, a la popilasion, o fitir, de zet la bann, on va dir bann baz, bann baz deza la. Se zet la bann refont an profonder ki bizin pou nou kapav al enn pa pli lavan. Ou pa per dir ou enn dinozor, parski ou la depi lontan, mo konn depi lontan dan politik ou dan nimero, nou pa per. Wi, se enn adjektif sa. Se enn adjektif. Se enn adjektif ki zot inn dir, ankor enn dinozor. Me ou kone, se dernie tan, mo ti kapav dir, be wi, be si mo fer otan lane, be ok, mo aret kontribie. Parski mo pa pe pran nanye, mwa, mo pe kontribie. Ena diferans dan seki mwa mo pe fer. Mo pa pe pran personn nanye, mwa mo pe kontribie dan sa ki refleksion ki nou pe fer e partisipasion ki mo pe amene a nivo la. Donk, me mo rann mwa kont ki mo bizin la, e bann dimoun ki kouma mwa ankor bizin la, pou la bonn e sinp rezon ki parmi bann non-dinozor ki nou trouve inn rant dan gouvernman la, abe zot fer per. Ena plizier minis ki nouvo, ki premie fwa minis. Be ou'nn get zot palmares la, ou'nn get sa mafiozi ki pe deroule la, ou trouv sa la, be se vreman ki, se pa, la bann vie, bann lansien ki amenn lasazes. Nou bizin bann zenn ki pou ena sa ladinamis la, sa lafors la, pou amenn bann, pou aplik bann inovasion ki bizin. Me, mo le dir, lakalite d'enn bon ou enn move politisien, li pa rezid dan so laz, parski nou trouv bann zenn dan sa gouvernman aktiel la ki pe fane, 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 fane. E pourtan se bann dimoun ki, 5 an de sela, nou pa ti konn zot, zordi nou donn zot bann responsabilite, zot bann minis, e zot pa pe fer oner a Lil Moris. Ce sera une politique de bras tendus, mo pa kone, bra ouver par rapor a bann ansien kamarad, de bann ansien parti, petet enn parti du MP ki kit ou, de MMM ki pe vini. Tou dimoun most welcome. Most welcome, mo le dir tou bann dimoun ki ena enn filozofi militan. Ki ena enn filozofi. Donk, enn apel bann militan la. Non, ekout mwa, sa osi se enn fos konsepsion dan Moris. Alor, le militan ne ve pa dir le manm du MMM, non, le militan, mo dir sa lor enn radio, il y a pas trop longtemps. Donk, bann militan, se bann dimoun ki milit pou lape, pou lazistis, pou legalite, kont lapovrete. Donk, entre autres, donk se bann dimoun ki ena bann lopinion progresis, ki travay ver bann progresis. Se sa enn militan. Enn militan pa ve dir ki ou apartenir a X, Y, Z. Donk, ou kapav trouv bann militan, retrouv bann militan, kapav retrouv zot inpe partou, me zot pa regroupe kouma enn lafors ase. Donk, ena kan zot pa retrouv zot dan enn sertenn parti kot zot ti krwar sa pou amenn a sa lideal ki zot vize la. Donk, zot retir zot. Me malerezman, par koler, petet zot al fer bann move swa. Donk nou, nou le ki rasanble zot tou. Zot most welcome, mo pe invit zot, tou enn sakenn, Morisien e Morisienn, ki bann defanser de lape, de laliberte, de legalite, ki le konbat lapovrete, ki anvi ki enn pei prosper, ki dimoun viv ere, nou invit zot tou. Vinn rezwenn nou lor sa platform la, parski lavenir retrouv an nou. Nou deza bann kamarad Morisien, nou deza bann kamarad Rodrige, nou deza bann kamarad Agalega ki ar nou, nou deza ena bann kamarad dan ladiaspora ki ar nou. Donk nou invit bann lezot ki pa ankor swiv. Mo kone ki le lansman li pou grandioz, pou ena enn bras tre larz. Donk mo invit zot tou pou rezwenn set mouvans. Se antan ki patriot ki zot pou fer de sa fon. Se le pei a bizin. Le pei bizin zot, donn zot koudme. Mersi. Se enn trwaziem nesans pou Jean-Claude Barbier? Ben non, je sais pas. Mo ena enn kontinite dan seki mo fer. Ou kone, mo gagn boukou, li pa enn sekre ni pou ou, ni pou bann Morisien, ki mo gagn bann of mirobolant pou mo bouze. Me ou kone, mo pa kone si ena boukou kouma mwa ki reste. Mo parmi bann rar dimoun ki lor baz de prinsip, mo'nn res fidel a mo lideal, a mo lalign, mo pa finn galoup deryer X, Y, Z. Si mo pou epouz enn kolaborasion avek kikenn, se pa apre mir refleksion. Se apre kalkil. Se apre ki mo finn eliminn tou bann lezot posibilite e ki mo pou ariv a pran bann pozision. Me si zame personn pa'nn kapav enn sel fwa inflians mwa pou bann gin personel, pou mo swiv kwa ki ke se swa. E sa, tou bann dirizan politik kone sa. Parski tou bann ki'nn seye pa'nn reysi. Donk, mo pa bizin sit bann non. Donk, mo ena set integrite ki fer mo loner, ki fer mo limaz, ki mo fier d'être e ki mo pa le depart from that. Mo pa pou depart de sa, mo pou res dan sa lozik la. Mo'nn fer mo letan, mo'nn achieve petet seki mo ti anvi pou momem, pou mo fami, dan mo pei, pa ankor, me mo pa dormi lor lor, ni lor larzan, ni lor rises, me tou seki mo posede, se set oner, set dignite ki mo fier, ki mo ena la, e mo pa le perdi sa.